lawv sib ntaus tas li xwb os. Me tub, cas nej tsis mloog hais li os? Mus tas mus hais os. Khiav puag tod lauj. Li cas los hais xwb. Pom rau peb tus niam tij ntaus mus sab kawg li. Tsuav Vaj, txhob ntaus nws, txhob ntaus nws, txhob ntaus niam tij. Nej cov kwv no siab ntev me ntsis, siab ntev me ntsis, nej cov kwv kuv tsis pub koj ua li ntawd. Tso muaj dab tsi mas tham no, nej cov kwv no siab ntev me ntsis no, kuv tuaj no kuv mam li hais koj. Ntaus nyab, ntaus peb tus niam tij sab dhau. Es kuv hais tias, ua xyoo no ces phauj tso siab mus tsam tog yus poob nyiaj, yus yug tau ib tug tub zoo no yuav poob nyiaj. Tseem tsis laib li os, ces tsab kiag los ntag. Ces nkaj mam yeej tseem tsis laib los no. Koj sawv daws cheem txoj kev no xav maj luag txoj kev no los sawv daws rub tsis tau cheem tsis laib ces ua heev tsis heev kuv los kuv los ces. Kom kuv ces voos thiab nkawd muab nyab tuav kuv qhov no ces voos cab nyab ces nkawd muab kuv luag thiab mas kuv mas. Yog yug tau ib tug tub zoo no ces ntshe yuav tau tso tej nyab no los mus lawm, tus yug tau tub poob nyiaj. Es xyov puas muab cab rau nrad, nrad yog cas nyab ho dim tau nrad los thiab twb yog tub niag tub ntawd yij thiaj dim los. Tus ntawd mus pab thiab dim los, tus no txhob pab ces yeej tsis dim li os. Nyab khiav los ces yeej tsis muaj ntej hais tau ces nyab tij tij li los kag hauv no. Khiav los, thiaj khiav los kiv nkaj maim lawv ib ntxeem. Nkaj maim lawv tsis zoo pab, nkaj maim lawv tsis zoo pab. Tab tom Nyiaj Vam tuaj txog. Kaj nphau zoo no ces Nyiaj Vam tij li. Neej maim txhob, nim no niag ua ntawd txhob thaiv, Nyiaj Vam txhob thaiv ces nws rov los cab os. Nyiaj Vam yog poob kas. Ua txhob muaj koj niag tub, nom tub niag tub no pab ces ntshe. Es koj thaum ntawd koj twb tig hlo khiav ne, tus no mam li tshe ya saum sab laj kab saud los mus. Zoo Nyiaj Vam muab cab, muab cab rau tom. Tus ris nphau ntso yus coj kaus muab ib pes ntxeeg los lawm. Kawg cab tod los ces xyov peb tsaug ntsa tawb ho cov taug qw taug kev ces kawg tooj twb los zij ces tooj zij tsis tau voos li thiab. Sawv daws pab kawg kiag los yeej pab tsis tau li. Tsis yog nws cov neeg ces yeej hais kiag tias pab thiab tab sis lawv ntshai nws thiab ces lawv yeej pab tsis muaj ceem na. Ho tus no ces tus no thiaj li thaum kuv ntshai ntshai kuv ces tias nyab tso kuv, kuv nrog nrog neb os. Kuv ces dawj kiag kuv lub tsho ntawm nyab sab tes. Nws muab nyab cab kiag mus txog tom tsev ces muaj ob tug laus nyob tom tsev ces tso plhuav no muab cab kiag.